Haut maan ech e Rezept waat ech bei enger amerikanescher Frëndin entdeckt hunn. Et ass en cheesy Dip mat Artichaut a mat Spinat dran. Total dekadent a mega gutt. Fir mäin Dip brauch ech Artichautshäerzer, frësche Spinat, Mayonnaise, sauer Ram, Kéis an Nachos fir ze dippen. Wann ech un Dips denken, da fält mer ëmmer direkt Hummus a Guacamole an, mee dësen Artichoke Dip ass e richtege Klassiker an Amerika an ass wierklech einfach ze man. Den Haaptingrédient fir dëst Rezept si Coeur d'artichaut aus der Béchs an déi schneiden ech lo mol als éischt kleng. An ech hacken et wierklech reng, fir dass een dono beim Dippen ëmmer nëmmen e puer kleng Stéckelcher drop kritt. An dat kann da lo an eng Schossel kommen. An da kann ech lo mäi Spinat ubroden. An ech hunn hei Baby-Spinatsblieder geholl, well wann een déi déck grouss hëlt, da muss een de Still oft nach erofhuelen, well deen e bëssen ze staark ass. Dir kéint awer och gefruerene Spinat huelen. An ech brode meng Blieder portiounsweis un, well esou vill passt do net a meng Pan dran. Et ass ëmmer impressionant, wéi vill Spinat een an d'Pan mécht a wéi wéineg dono erauskënnt, gell? An ech brode mäi Spinat ouni Botter un, well ech wëll eigentlech nëmmen, dass d'Waasser erauskënnt an dass de Spinat zerfält. Elo schmëlzen ech nach e bësse Botter an ech broden nach eng Knuewlekszéif dran u fir bei de Spinat. A mäi Spinat ass elo nach ëmmer e bëssen a grousse Stécker an ech wëll dat Ganzt nach hacken, mee ech hu keng Loscht mer elo nach eng Kéier Briet knaschteg ze man, dowéinst huelen ech elo einfach eng Schéier. An dat kann da lo bei mäin Artichaut derbäi kommen. An da würzen ech dat Ganzt mol als éischt gutt mat Salz a Peffer. An ech ginn och nach e bësse Muskatnoss derbäi, well dat ëmmer perfekt bei de Spinat derbäi passt. Sou, a lo kommen allguerten déi Saachen derbäi, déi dat Ganzt och zu engem cremegen Dip man, an zwar Mayonnaise a sauer Ram. An da kann ech dat mol scho vermëschen. An ech hunn deen heiten Dip iwwregens hei zu Lëtzebuerg bei menger amerikanescher Frëndin Amanda kennegeléiert, an zwar fir Thanksgiving. A säitdeem ass dat hei mäin absolute Liblingsdip. Sou, a lo kënnt nach eng riseg Portioun Kéis derbäi, an zwar 3 verschiddener. Als éischt mol Mozzarella, an déi mécht, dass dat Ganzt dono sou richteg gutt zéieg a kéiseg gëtt. Dann hunn ech och hei nach Parmesan, fir e bëssen Salzegkeet eran ze kréien. An ech hunn hei och nach mäi Liblingskéis, Cheddar. An dee gëtt normalerweis dra gerappt, mee ech hunn elo sou en dënnt Stéck hei kaf, dass et eigentlech genau sou gutt geet fir en ze zerbröselen. An da gëtt dat Ganzt nach eng Kéier gutt vermëscht an da kënnt et an eng Bakform. Sou, an da kann dat Ganzt elo fir eng hallef Stonn an de Schäffche kommen. Ei, deen ass richteg gutt ginn. An ech zerwéieren en am léifsten elo mat Nachos. Mee well mer am Moment nach a Corona Times sinn, giff ech soen, dass ee jiddwerengem e klengen Tellerche gëtt an e Läffelchen. An da kann ee sech et einfach op seng eegen Nacho dippen. Majo, da kacht weider doheem a bleift gesond!